Оцу кеппара хазар. Иза доккха ниӀмат ду иза, АллахӀ Дала делла хила долуш долу иза ниӀматех. ХӀумма хьо хезаш вацахь, хьан дуьйцург ца хеза хьуна, дӀа дуьйцург ца хеза хьуна, хьехам волчу хьехам ца хеза хьуна. Хьайн доьзалчо хьайга деш хила долуш долу къамел ца, кийгашца дийца халла кхета гӀерта хьо, мел бӀаьрза хир ву и бӀаьрса дерг дӀадаьлларг. Мел доккха ниӀмат ду иза, хьо хьарам долу эшаршка ладоьгӀуш ву хьо, хьарам долчу къамелашка ладоьгӀуш ву хьо, АллахӀ Делан тешам ямарт хила йо АллахӀ Дала. Хьарам дерг дарций, АллахӀ Дала хьайна белла хила болуш болу тешам ца ларбе ахьа. Вайна гуш ду-кх буьйсанна данг-динг, данг-динг, данг-динг. Вай репаш тӀе а хӀиттийна. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дела ван вац бохуш хила болуш болчу нехан эшарш латайна лелаш, хьан осале яьсса хӀумаш йо юьртахула. Хьалакхийша охьа ца яхкал яьсса хӀумаш ю уьш. Шайн доьзал тӀе и пайда боцуш хӀунда кхиабо вай, субхьаналлахӀ? Эй, хьо таг хила везаш ву. Вац хьан дихача дӀаяьккха аьлла эцу дас. ДӀалелаш бу, цхьа цӀехка нах бу-кх дӀалелаш. Ара а долу хьовсанча, валлахӀи, бу-кх. Маьждигехь ламаз дечу хенахь, эцу маьждиг уллехула дӀа ма боьлхуш, и эшар лагӀа ца еш, оццул дин дац цаьргахь. Оццул эхь бетта дӀадаьлла цаьргара. АллахӀ Дала шен делла хила долуш долу хазар, эцу ниӀматан шукур ца ди цара, эцуьнгахь а АллахӀ Дала жоп лур ду цаьргара.